Mira bien este gigante del aire. No es un avión cualquiera. Es un Boeing 777 de Eva Air, vestido con una de las libreas más tiernas y famosas del planeta, Hello Kitty. Sus colores vivos y personajes de caricatura transforman el fuselaje en una galería voladora que roba miradas en cada aeropuerto que visita. Más que un medio de transporte, este avión es una experiencia visual que combina la potencia y tecnología de un 777 con la dulzura y el encanto del universo Sanrio. Un verdadero ícono que demuestra que volar también puede ser simplemente adorable.